Meih mbuo yiem longx nyei fai oc? Naaiv se Jangx Baeqv kungx gorngv mienh waac hnangv. Ih hnoi yie caux meih mbuo oix gorngv waac taux tong fienx jienv haic, lengc jeiv bun taux Iu-Mienh gox Iu-Mienh. Mv baac mv zeiz yie nyei tong fienx. Yiem ih ziex hnoi daaih taux ih hnoi, Iu-Mienh Network yiem ninh mbuo nyei Instagram daaih fangx nangv gorngv taux COVID-19, coronavirus. Liuz aqv, gorngv taux hnangv haaix nor mienh haih gox jienv ninh mbuo gaanv caux ninh mbuo muoz-doic. So today I wanted to share a video that Iu-Mien Network put on their Instagram page talking about the coronavirus, COVID-19, for the Iu-Mien community. I think it's important, and I figured that it wouldn't hurt to try and get it out there even more. I don't have a huge following on my YouTube channel, but I have a few people. So my thought is the more people that know, the better. But even better yet would be if you don't follow Iu-Mien Network yet on their Instagram, follow them. It's likely that they'll put up better and more informative videos or information than I ever could. But yie oix zoux yie nyei buonc caux jienv. I would like to do my part too. So if there's anything like this that might be helpful, I'll try to do what I can as well. If you haven't subscribed yet and you want to have some fun with Mien, help me. Jangx Baeqv gorngv Mienh waac gaux juv nyei, gaux biangv nyei, tov subscribe oc, caux jienv yiem yie nyei YouTube channel Logo Ventures. Laengz zingh camv Iu-Mien Network, laengz zingh camv meih mbuo. Tov mangc fangx nangv gorngv taux coronavirus COVID-19 bun Iu-Mien nyei community hiuv duqv gauh ndouv nyei hnangv haaix nor zoux. Laengz zingh oc. Yie mbuo Iu-Mienh horngc zaangc nzueic gorn fai Iu-Mienh Community Services funx benx yietc bouc jienv haic nyei sic dauh. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih dongh hungh jaa tong fienx nyei jauv yiem Centers for Disease Control and Prevention nyei tong fienx waac-dauh, dorh daaih taan caux yietc zuangx zien hnamv nyei Iu-Mienh muoz, weic bun mbuo lomh nzoih hoqc hiuv yaac haih zorng-mbungh taux ih zanc dengh dengh cuotv daaih nyei baengc zingh. Yie mbuo Iu-Mienh horngc zaangc nzueic gorn jangx taux yaac oix bun yie mbuo nyei loz-yiemc Iu-Mienh, dongh longc yie mbuo nyei nziez weih tengx nyei buonc, caux yiem mbuo Iu-Mienh horngc zaangc nyei yietc zuangx Iu-Mienh, dongh maaih hnyangx-jeiv hlang nyei, haih duqv baengh orn yaac orn-zunh nyei yiem. Naaiv nyungc baengc jiez gorn butv cuotv se hnangv naaiv. Da'yietv, sin jorm, buoz-juangv. Da'nyeic, hnopv. Da'faam, tauv qiex zietc. Weic haih simv ndutv naaiv nyungc baengc tongx nyei jauv, da'yietv, oix zuqc nzaaux buoz-maac, an jienv sabuc fai hand soap, nomv longx nyei liuz longc wuom nzaaux 20 second. Da'nyeic, ndaangc meih nzaaux buoz maiv dungx muoqv meih nyei hmien, m'zing, mba'zorng fai nzuih. Da'faam, hnopv fai ciuv nyei ziangh hoc meih zuqc longc zeiv mau buang jienv nzuih fai longc buoz torngv jienv nzuih caux mba'zorng. Da'feix, meih zuqc yiem leih go ganh laanh mienh fai ganh deix mienh, maiv dungx mingh yiem mienh camv nyei mbu'ndongx. Da'hmz, yiem dingc wuov biauv nor se gauh longx. Naaiv nyungc baengc haih gauh hoic duqv zuqc nyei mienh se da'yietv, maaih hnyangx-jeiv hlang nyei mienh. Da'nyeic, dongh sin zaangc hei maaih jienv baengc nyei mienh. Yie mbuo hnamv taux naaiv nyungc baengc yiem lauh ndaauv mingh nor, nzauh heix haih maaih naaiv deix sic daauh cuotv. Da'yietv, maaih nqemh mienh fingx nyei jauv. Da'nyeic, haih maaih zaqc nimc luv nyei jauv. Da'faam, haih maaih zoux doqc ganh laanh mienh yaac hoic ganh laanh mienh nyei jauv. Tov meih mbuo yietc zuangx cien hnamv nyei mienh muoz lomh nzoih goux longx ganh nyei buonv-sin oc. Laengz zingh.